Kulumbai ka tauke busno tini ang norong ni Dipok Entertainment YouTube channel tauke buksong tini norong thani belaiken na kungman video tauke buksong ang busy ni bagoi mia roko phaimalia kam kaino ro busaiman na ang kaisa job khai dongo aboni bagoi busy rokung thangu jara jara phaimaya ang joraman prum norok bai nuk jagoi kok sapayu Tripurani somonde kok sabu tauke busong abono tuino tini kok sanai norok video ni puilan sim paithak jara khalogoi naina khai chaitok di tamukai belaiken wana ma singsa Tripura o tabuk tiprasaroni khetrebo je nugui phaimani kobangma borok call khai sungu regani rangmaya tau point maya 3-4 mas 5 mas reply tong regani rangmaya abo belai samasya yang tong thonam paya orgastar superstar bai te drugs bai khai drugs alemani sara Tripura grangui te baksa kai sa uttam sini sidemunpur area aingroni kai saya ang sara Tripura ang kenor jotono bujinari taukte buksong jotto sara Tripura wono samasya sini bukung bara bishes kai bara area ni kok sau taukte buksong aingna ni father ni phainai 10 ni to samasya krui amon bagai ang bongna sok saya je puru samasya phaya puru bang sanai bong ni bu tam kai jini Tiprasani bang belai ke samasya ba o samasya tuino sanai taukte buksong bubagara song bu je manchak sai tuglai tongo tabu tebo meeting rok khali tongman nugu saimia busung sura tui agugnai sikango puila bubagara je politics ha baro ha pai pro Tiprasarno belai subaka belai hamjamung rika mokol nugarno mokol nugrina bagoi treatment khlairika kobangma kolon kusarno jibi hastologot langoi rang pusa riuichu bawi sori haimarno hamriman nukha obohaino tabuk kaisa video belai kheno viralung tongha jorani news ni bising tui kaisa nukmani sombu debbarma hinoi bini yaktuk rok yakung rok sokjak ni khnau abono nugui tongmale angoi doctor biswajit debbarma jibi sa khamno gotu bumani oboni kok tomarno tuino sanai taukte buksong norok kisa seriously babe khnadi kok khai tabuk je sombu debbarma o 4-5 mas romoi thongarok laija rira kanimalia belai ke serious condition bina wo tamu rogi cancer denga tamo sasugui maya age abo taw treatment cholikai sinai saiman nai jotto khorso chini doctor bisajit bocchu banai paithago ngau kokrongno subai sanai tawte buksong sikang puila o sombu debma tamu kok kusar kalu korongno sung kisa bini clip jorani news ni bisin tui tabuk viral tomano nai nai legranu ang sore hamengmon charima sangkha phikungro gosango yongro kolai jong harira kanmia takhuro bukhuro an ke hanai bidi ang koimani ang bo thangna musungo nor haikeno ani kisam thangbo ji lokurok ang nor haikeno des dunia gori na musungo asung nuya khan boys boy chigon chiko ang kub kaji ga kho marka thangna musungna manai non suba khani kare neta phekaro masbam phaya mas puna noko mangs kalai tongkha ang ba sikbai thanya musung ang bo nin sutui rok kirok noko bisinas kalai tongkha tona nin ama lori bo mayang ama ba amia sana musungo masaliya ma berai nukhana taukte buksong jorani news ni o clip o belaikan sakthari samungkai tomusini takuk joran news bono bu kubangma borok kubangma channel chalongnai rok bono haimya sanai bu tongo tamkai bo bising habuisin Tiprasani samungno khai tongo je nugya rongno chubai tongo aja gaw ani kok sanani musungmani kai jottonu chubadi hinui sakalu kurok tamun neta leaders tamo nung ang jotto sika ogui phaidi Google Pay number of rijak norok nukhana je manchak norok chubadi bono chubadi jottono chubana nango ke baksa thangdi EM CEM MLA MDC tabuni minister sin Tiprasa khorongnoi tongo Tripura mothani ngoi tei alkabu tongo khoroktam Jangma bosong ni khorsa agugnan nango aba hairong thangoi chubalainan nango okokno ang bujonan phayo sung kaisa te kaisa na haimya sanen joraya nung buchubadi baksa kobangma borok sini doctor Biswajit Debbarmano belaikai haimya samani rok sung nugu obo hai salayawui osubatui nung buchubadi belai kaham nung montri MLA mangkha ba EM MDC muitong utabuk nung buchubadi te usi kaham bele Tiprasa hamjak laidi abusi tamni bagui kaisa te kaisa ni okologo kok salai abo belai chaya abuni si ang sanani phayo norok nai nege tekisisa mangpli norno police screen phunungnai doctor Biswajit o sombu debbarma sono bini ama sono jibi sakham nogo tubita musaka kisisa songa bu nai nayen enkai tinin simi buma te busla je 17 bosonni umorni je sombu enkai buma ni bumkai sairani enkai borok kenoino tinin simi treatment start khainai te bongni oro tongoi chanani bithi barai je nangma abo ani hoitena mas kaisa processing nang naikani khaine ekdom je nangsak oro ni shooting ya sa oro je tongoi je hamya sak angno borono nai tumungno oro naragi malaya ba oro hamnai jagnang lay out country ba out state dalang nang khangka dalang jagnai sa ba process khaijang nai dalang jagnai tebo brono naisinai complete bongno cure khairenai nukhana je nangsak khorcha botchu banai
te abon bisingo Google Pay number burika je maya ganang kha ganang song borok bu chuba dihni Google Pay number of rijak kai norok jotonu thangi nai me aphanu 50 টাকা 100 টাকা je manchak norok chuba di o je sombude pormano bobo thangnan musungu ko than pangnan musungu bobo kaje ko chere sasa ko 17 bosor sin khlawo kai bo desh dunia bunainani musungu oba haihini bini je saklai mung kai norok jotonu chuba di kaisa ne uklogo kaisa tanandi tabuk Dr. Biswajit jebabe samung khaitongo belekhe abo sawi anaro call haimani thaglia tamkai bini phone number sannai asunu bangu bono sini Omorpur area rogo phaidi sini Omorpur Laljar de hinka ajagabo buddho jamati hani khorsa bo bano barbar request khayo ane video no nugui ta hakai sir Biswajit no bang koinai nung thangdi Omorpur area o takhukni number of khoskai nawi thangdi borongni number rogo thangoi borno bu tamo samasya kisa nai diaing rogo lekhe kok Kozar khori tongkha Dr. Biswajit no jot to area honu kobugui tongu ani channel bising tu saklai dihni sabu angkai tabu o 2025 o lekheno hamjanai bangkha lokorok bangkha age je borok chu banai borono hamjago tawukte buksong abok nung bini ukologo nangoi bono haimer sawi kitchu manani kurui mankhai nung buchubadi kentu subai tongmani no haimer sanani abole belekheno chaya nukjago apuni bagui nangno beleke phang nukjagoi sanani bagui sima phayo kebu chubanai borono haimer ta sajadi agi jesa panu khaikana chaya panu khaikana jotonu bulbranti khaimani phayo ang nijibu bul khaimani tongo ei nung nijebu khaklap tangoi samai tangi naidi nung nijibu bul khaiman tongo haipanu bul khaimani no nung nakar sani jodin kubui lamo himui chuba khai abonu nakar mung ishorni thani abonor buwan sukdi sinani khaidi ke buno haimya sanani sikang sak no wan sukdi ake kobangma chini tiprasa leaders neta hani tongo kobangma borok bu khoksa khongni khai chubadi thangui malia phanung kha ba thangui chubai malia phanung kha nung je jaga tonoti phanu Google Pay number tongu Google Pay ticket chuba khai abu bu kaisa chubamu abu si amnor no kok kosanan phayo okologo tongui yasi sursai kok samani abo belai chaya eke sini tiprasano tamu neta nang tamu leaders nang ba ang nung jesa phanu chuba khai belai kaham kok khaya diba abune sisung khawma wan sungnai haike bo politics of busanai ayungnai borno kaham kai phunugu abo hai samani abo ani mote chajagya ba bolung jago norok abo hai ayawui busango siga agukdi tabuk norok nukna toisa phainai 2026 kai ADC election finai abuni bagoi CPM rono belai ke chamatkar punuman nukha kubangma borok rega rangmai angoi hainai CPM thangbai man nugu CPM tongpuru asuk rega ni rangmai ara hungphia tabuk kubangma CPM tongpuru salsa mai angkasi mas kaisani mai angkasi ponjet rok talari laimani tabuk kai sabori lainai aboni bagoino kubangma borok kok silsai tongo tabuk bu oba haikaino IPFT BJP tipra mothano ponjet tongman rono talari lekhai belai chanai hinoi thanchang bai hinoi kok kosari tongo abo CPM hapang ne hoita sakhau kana ke borok bu obo hai andolon khanani romui tongo tabu jesa kaipano o tabuk ni sarkaro tongnai ruling party tinta party no miliui a party no sobaina ni bagoi borok obo hai kok sahar tong angabunu koinai khaidi khaima kai tiprasane bagoi kaham khaidi kento hamyata khaidi paitago hamya khai thangmani abo belai chaya aborong sangno no kok sana phaya angke buni birde hamya sanan thangya na CPM ni birde bo hamya sanan thanglia CPM rok bu je khaika norong ni abono wan sugui nagadi tabuk bu sango jodino obo hai bubakara abo songo norok hamya khainan ni wan sugui jodino andolon khayoi jodino rajnitio phaikai norok jibon phan but maya abo kaisa mutonor di Congress phanungtho CPM phanungtho norok jodino tirpra hawo toisa jaga manna hingkai bubakara royal family bachini 184 king raja jai thangmani okno norok tirpra hawo o itihas norok sananai nangnai sara dunia gnangoi je kunu program soba utan soba phanungdi e kunu jaga rogonongni misil meeting hakai bubagarano salman riui bubagarano kusugoti sanani kok sananangnai bubagarani jotto jagano tesurok sami nangnai bubagarani jaga o bumung ma khaibenai haikesi norok toisa guriui busai manan nei anga sakhayo kintu bubagarani mungna hamya khai norok tei otirpra hawo jaga mangalak ang wanji bosongno busanani musungo wanji bosongro bu norok bu bubagarna hamya sawi norok tiprasani bukha pai mangalak tiprasani bukha painan hingkai abonu kaisa bubagarani bosongno salman ma khainai bubagar songno bumung mati sanai bubagar songno laibungano kusugo mati sanai haikeno salman mannai tauk BJP jemun salman man dongma hai BJP rok bubagarani bumungno kusugo tisai tongo abon bagoino salman mani tongo a jinis no sinan nai haike taukte buksong video no log ria log khaino rok chaje yango o video je mansak share khari te share khari kubangmo borok nayo kento subscribe rok khayan rok subscribe kari jadi te like kaisa khaidi paithagon rok khain hai share khaidi nei kaham tongdi susto tongdi jot tonung khulum bai kha